bha an tidsear agam a' seasamh le peile plastaig, gus am b' urrainn dhomh a bhith dìomhairt dhan a' pheile. Is mise Catrìona Lexy agus seo Delia Cope. Robh thu a' dèanamh tòrr mòr ullachadh airson an fharpais a tha seo? Bha. Dè bha thu a' dèanamh? Bha mi a' dèanamh stòiridh mu dheidhinn Delia agus barrachd mu dheidhinn cat. Oh. Agus luchag. Bleogh bàn math aige anns an phìob. Cha mhòr gun creideadh a shùilean. Delia, dh'ith e a h-uile pìob dheth, tha iad air fhàgail làn na spàin. Uill, bha dùil aig Seonaidh gur e deireadh an t-saoghail a bh' ann. Thòisich e a' glaodhaich 's a' stampadh a chasan, fiù 's nach tug i sgalp dha mu chùl a chinn, 's dh'fhalbh am bonaid. Cha tèid mise nam leabaidh a-nochd gum faigh mi Delia Cope. 'S fhada bhon a chuala mi sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil co-dhiù, chanainn, 10 bliadhna no barrachd. Tha e gu math neònach a bhith ga choimhead a-rithist agus dìreach a' cuimhneachadh air an stòiridh. Tha rudan anns an stòiridh a bha mi air dìochuimhneachadh mu dheidhinn, a thug gàire orm a bhith ag èisteachd. Tha cuimhne mhath agam air an latha fhèin, oir nuair a dhùisg mi às a' mhadainn bha mi a' dìomhairt, bha mi tinn, tinn, tinn. Bha mi a' faireachdainn dìreach cho eagalach. So bha mi dìreach cho faisg air Cathy, so bha mi dìreach cho snog. So bha mi dìreach ag iarraidh fuireach gu seòrsa taobh Cathy.